Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke baphulaphula ke ndiza nentetha malunga no-Ashley Du Plessis, ongundaba mlonyeni apha ke ku-social media. Ndiyabona into yokubana ke xa wehlenyuka ke kula makhasi ozonxibelelwano abantu bayakhala, bayagxeka, ayingobalandeli beKaizer Chiefs kuphela, ngabalandeli beetim zonke eziphantsi kweBetway Premiership ke bekhala besithi noko ayikho into enje, yiplayer itheni le yenza into enje eKaizer Chiefs. Abanye ke batyhola ngelethi mhlawumbi noba udikiwe kukudlalela eKaizer Chiefs, ayikho into enje, umntu osoloko ephosa amathuba kungekho nokhipha ezipalini. Baphulaphuli ke le ntetha ivuka emva kokubana ke phaa izolo eDRC lo mfana ke kaDu Plessis wafumana ithuba elihle kakhulu phaa pasi entle bephuma phaa kumdudu uzishabalala. Lo mfana kaDu Plessis wayifumana ibhola eme kakuhle ejongene nepali nogoalkeeper engasekho, wayithatha uDu Plessis wayiqabeza ngapha kwepali lo bhola leyo. Yeyona nto ke ihlokomise umzi wonke ke leyo, ingakumbi ke abathandi nabaxhasi bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika, ukuquka ke abalandeli beqela ke leKaizer Chiefs. Besitsho ke besithi noko kule nto abangayiqondiyo phaa ngoDu Plessis, abanye bathi ke noko lithuba lokubana iKaizer Chiefs simkhulule ngoDu Plessis. Sekucaca into yokubana akho nto iyawuziyifumane phaa ku-Ashley Du Plessis, ngoba ke enyanisweni emsulwa sike singenelele nathi ke kule ntetha. UDu Plessis aqala namhlanje ke ukuphosa amanqaku acacileyo. Ndicinga uba kwa uArthur Zwane azabe ukule meko kuyo ukubana kubonakala njengoba ingengomqeqeshi, amathuba ephoswa phaa uDu Plessis nawo uthi uzibuza umbuzo into yokubana lo mfana uthe kacimeli na xa sefike phaa ezipalini aphosa ibhola, ubona into yokubana ndisho ngokungayo professional player wena wona osuke wolula umlenze phaa uyifake emnatheni le bhola. Yena ke uyi-professional player, utreyina ngezinto ezinkulu ezibalulekileyo angazange uzithole wena, kodwa axakwe yena kukusebenzisa elo thuba njenge-professional player. Kuninzi ke singathetha so singagqibi ngoDu Plessis into izimanga azenzileyo kwiKaizer Chiefs zokuphosa amanqaku. Umfana omdala ejongene okase kungekho kwaloo goalkeeper. Laa nto akayiqali phaa izolo, zezinye zezizathu ezamenza into yokubana ke angamdlalisi kakhulu Nabi, ngoba uqwalasento ethi wayibona into yokubana eyona nto izamlimaza apha le ndodanyana iza end apha imenza angawini games ezininzi, ngoba xa usistriker njengoDu Plessis, uDu Plessis wokuqala nje uyagepha baphulaphuli ke, ugepha uspacer ngeyona ndlela engade yenze wena uyi-midfielder ube neentloni zongampaseli, ngoba indlela spacer ngawo spacer kakuhle kakhulu. And laa nto ibonisa into yokubana i-midfielder ngoku uyanyaza into yokuba mayimpasele ibhola ngoba ugephile. And ekugepheni kwakhe umfana omdala ke ngoku athathe laa bhola, laa msebenzi ke wala midfielder awumoshe, laa bhola angayikori umfana omdala. Nditsho sekuthiwa ngoku gqibezela Du Plessis, nantsi ibhola egqibezela, ufake ibhola olule nje umlenze, ufake ibhola emnatheni, asuke uDu Plessis aphosa wayezopali ezo. Akaqali ukuyenza laa nto uDu Plessis baphulaphula ke, akaqali izolo ukwenza laa nto. Ubedla ngokuphosa amathuba ngapho ko-5 kwimetshi eyi-1 uDu Plessis, akaqali ukuyenza laa nto. Kudala laa nto wayenza uDu Plessis, and kudala nathi sizibuza umbuzo okubana ingaba na uDu Plessis uyawuthaza alunge kuthweni okanye atshintshe iposition aze behind i-strikers, angabikho ncakasana phaa ngaphambili. Asazi baphulaphula, but ke ikhona into ethi xa ndiyijongile uDu Plessis lweKaizer Chiefs ayimvume umfana omdala, uzanyiwe, ulinikeziwe ithuba, akho nto ingenziwanga ngabaqeqeshi abohlukene bebefika phaa kwiKaizer Chiefs, akho nto bangayenzanga kuDu Plessis. Hayi, umfana omdala hayi ayivumi, iyamsinda iKaizer Chiefs. Leya ayenze izolo ke yokuphosa laa bhola yiyona ke iyanqongophalisa umzi wonke ke wabalandeli ba-end up abalandeli bephosa amagama ngamagama phezu kwentloko yakhe umfana omdala. Abanye bethi ke noko iKaizer Chiefs ayinokhalelwa, mayimkhulule ngoku uDu Plessis. Ndifuna ke ndive kuni ke nina baphulaphula uba nina nithini ngemeko kaAshley Du Plessis, nize ke ningakhohlwa kusubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.